Sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala sèra bhâi. Sè dâpa' dâ' ka ajhâl makè lo' aperrang apa pon dâpa'. Kan bi' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah èdhâbuwâghi kan bâdâ orèng patè'èn orèng jhâ' koca', harus sakèng lo' patè'èn rowa mungkin odi' enten, pagghun matè. Pagghun matè. Berarti ajhâl teppa' arè sè cocok, is. Kèng coma Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè matè'èn orèng ghellâ' kalabân bentuk cocowan. Amma secara umum jhâ' sakèng lo' lèbât kènto', pagghun matè kèya. Allah Subhanahu wa Ta'ala marè kabbhi dâ' omor manossa kènto'. Jhâ' omor 40, jhâ' omor 30, jhâ' omor, ngghi, nèka sè maksod. Mangkana kènto' dhâbuna Allah, jhâ' sakèng bâdâ orèng lo' noro' perrang. Bah, ternyata bi' Pangèran pastè noro' perrang, mostè terlibat noro' perrang bân matè neng perrang. Ngghi. Nah, bâru sè kalowar. Iyâ, jhâ' sakèng la kala sabâ' patèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng perrang, maka, ngghi, pagghun terlibat dâ' ka perrang bân bhâkal matè neng dâlem medan perrang. Kan lambâ' bâdâ carèta sè masyhur, ngghi. Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sè katamèyan orèng lo' èkennal, ngghi. Bân neng seddhing Nabi Sulaiman bâdâ kancana Nabi Sulaiman. Ngghi, ternyata to'-koto' Nabi Sulaiman. Ngghi, orèng sè anè kènto', abâlâ kaulâ malaikat maut. Ngghi, malaikat maut nèka sandhâ pa' ngajhâl Nabi Sulaiman, ajhelling dâ' tamoy Nabi Sulaiman sèttong, jhelling. Maka sampè' tako' tamoy Nabi Sulaiman. To'-koto' kèya Nabi Sulaiman, nèka sèra tamoy sampèyan nèka. Èdhâbuwâghi, ajhâ malaikat maut. Sè namoy bân ajhelling ka bâ' molaè dâri adâ' ghellâ' malaikat maut. Maka akoto' Nabi Sulaiman jhâ' kanca. Torè Nabi Sulaiman kaulâ ngènjhâma angèn, parènta'aghi kaulâ terro èntar dâ' India. Malè lo' èpandeng dâ' nèka malaikat maut kaulâ tako'. Mangkana malè èngghi bi' Nabi Sulaiman, èngghi èberri'in tekkan hajat. Èpanompa' angèn dâpa' dâ' India. Tabâng bi' malaikat maut ècabut neng India. Abâli polè malaikat maut, pas ècarèta. Bârâmma sampèyan ghellâ' èpatè'èn, èpamatè bi' kaulâ èsabuk nyabâ neng India. Èngghi. Nabi Sulaiman adhâbu, "Anapa sampèyan mè' ajhelling?" "Karna kaulâ hèran, bi' Allah pakon dhâbu nyabâ neng India." Mè' pabâdâ neng kènto', neng naghârâ Palestina. Padahal korang samennèt pon dâpa'. Otabâ korang sajjhâm. Korang sajjhâm aghi' soro cabut nyabâ neng India sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal nèka neng Palestina, jhârâng jhâu. Oke. Mangkana ghellâ' sè mènta, oke, mènta tolong Nabi Sulaiman sèttong bânnè buru dipatè, sajân berka' ka patè. Sajân semma'. Mangkana nèka jhughân sadhâjâna manossa. Oke. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى وأصدق القائلين: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى، الإمام المفسر رحمه الله تعالى، ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: يخفون في أنفسهم ما لا يبدون يظهرون لك. Masamar orèng-orèng kabbhi è dhâlem abâ' orèng-orèng kabbhi. Orèng bânnya' ما لا يبدون dâ' ka bhârâng sè ta' paddhâng bân sè orèng bânnya', يظهرون لك, paddhâng orèng-orèng bânnya' لك dâ' ka sampèyan, Kanjeng Nabi Muhammad. Misalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala bukka', oke, sebagian kelompok dari orèng-orèng sè munafik, sè mundur manabi ampon situasi lo' apihak. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. Ngoca' kabbhi, bayanun lima qablahu, panèka katerrangan kadhi bhârâng sè bellumma, oke, dhâbu, oke. Sebagian orèng-orèng sè munafik, sè terlibat neng perang Uhud, oke, nèka sampon katako'an aobâ situasi bân kondisi molèya polè dâ' Madinah, anèka ngoca' kabbhi sè lo' èpaddhâng dâ' Kanjeng Nabbhi, "Lau kana lana minal amri syai'un ma qutilna hahuna." Jhâ' sakèng bâdâ è kandhi' dân kaulâ kabbhi dâri parkara ponapa sèttong-sèttong, ma qutilna hahuna, ta' èpatè'è dân kaulâ kabbhi hahuna è ka'dinto. Dân jhâ' ghi' ta' bebas mèlè, jhâ' nona kita lo' terjebak è dâlem situasi kekalahan. Ai lau kana al-ikhtiyaru ilaina lam nakhruj falam nuqtal likai ukhrijna, lakin ukhrijna karhan. Artèna jhâ' sakèng bâdâ ponapa ikhtiyar, pèlèyan, kasengajaan ilaina panèka dâ' dân kaulâ kabbhi, lam nakhruj, maka lo' kalowar dân kaulâ kabbhi. Falam nuqtal, maka ta' èpatè'è dân kaulâ kabbhi. Lakin ukhrijna karhan, tapèna èpakalowar dân kaulâ kabbhi karhan kalabân paksaan. Ghânèka dâri lèsanna ampon èpaddhâng dâlem napa lo' ikhlas dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem jhâlân parjuwangan perang Uhud ka'dinto. Maka pokon jawab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabbhi, "Qul lahum," dhâbuwâ sampèyan Muhammad dâ' ka orèng-orèng bânnya', "Lau kuntum fi buyutikum labarazal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim." Jhâ' sakènga bâdâ sampèyan kabbhi panèka è dâlem romana sampèyan kabbhi, è dâlem compo'na sampèyan kabbhi, "Wa fikum man kataballahu alaihil qatlu, man kataballahu alaihil qatla." Bân panèka è dâlem sampèyan kabbhi sè bâdâ è romana ghâpanèka man tènèng orèng sè mastè bâsana Allah Ta'ala è attas orèng ponapa patè. Labaraza yaktèna, mungkin niscaya kalowar, kharaja, kalowar orèng-orèng bânnya', sè orèng bânnya' kutiba sè èpastè, qudiya, sè èpastè alaihim attas orèng bânnya' al-qatlu ponapa patèyan. Minkum dâri sampèyan kabbhi ila madaji'ihim, dâ' ka tempat-tempat robbhuna, dâ' parobbhuna, dâ' parobbhuna orèng bânnya'. Masari'ihim, tempat-tempat patèna orèng bânnya'. Fayuqtalu wa lam yunjihim qu'uduhum. Maka èpatè'è kabbhi orèng-orèng sè èsebbhut, orèng bânnya' sè ampon èpastè bi' Allah matè ghânèka. Wa lam yunjihim qu'uduhum, bân ta' salamet dâ' orèng-orèng bânnya', qu'uduhum, ponapa tojjhuna orèng-orèng bânnya'. Li'anna qada'ahu ta'ala ka'inun la mahalata. Karna songghuna pastèna Allah Ta'ala ka'inun panèka bhâkal terjadi. Oke. Oke. La mahalata, ta' bhunten polè, tadâ' kabhuntenan polè. Oke, itu kènto bukaan polè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri orèng-orèng munafik. Oke, sè lakar ghellâ' nyimpen è dâlem abâ' parmosowan bân hikid. Oke. Bân, oke. Bân è dâlem lowarra anya-tanya malolo dâ' orèng mukmin, jhâng-ajhâng kanca, jhâng-ajhâng bhâreng. Oke, bâ' mennang, dâ' remma kita, jhâ' sakènga. Tapè sistem pertanyaan bân nyatanya ghellâ'. Oke. Anèka bânnè sè ikhlas dâri atèna. Tapè kèng coma mokka'a, napa, mokka'a situasi kegentingan otabâ karuwedhân dâ' ka orèng-orèng mukmin. Oke. Mangkana nèka rèng-orèng sè terlibat dâri perang, dâri orèng munafik è dâlem perang Uhud ka'dinto malolo. Oke. Bâ' bisa mennang rè, bâ' salalu dâ' orèng mukmin, dâ' para sahabat sè ampon la ikhlas ajhungngaghi aghâmana Kanjeng Nabbhi, èoker polè, èoker polè. Adâ' remma rè, bâ' mennang rè, bâ' la iyâ, bâ' andi'â bâgiyân dâri kamennangan bân kasalameddhân bân samacem. Oke. Mangkana, napa, oke. Ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pelajaran dâ' orèng mukmin bahwa kabhendherrân sè èparèngaghi Allah dâ' Kanjeng Nabbhi para sahabat lo' kodhu abuwâ perang, abuwâ kamennangan. Karna sunnatullah. Perang ka'dinto, èngghi, atau lebbi-lebbi debatan bân samacemma, èngghi, tokaran è antarana bhârâng hak bân bhâtal, kadhâng, èngghi, bhârâng sè hak korang peraturan, èngghi, korang peraturan, tapè sè bhârâng sala èator kalabân disiplin, bisa mennang sè sala dâ' ka sè hak. Ulama andi' bu-dhâbuwân, èngghi, bhârâng bhendher sè èator kalabân program bân sistem sè teppa', bisa mennang dâ' bhârâng hak sè lo' èator kalabân peraturan sama sekali. Karna kènto napa polè la pon èbuktèyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng perang Uhud bâdâ pelanggaran. Pelanggaran sebagian sahabat lo' atoro' dâ' ka parèntana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi. Sadhâjâna bhârâng sè terjadi neng dhunnya ajhâlân kalabân sabâb musabbab bân sonnat bân pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon ètetteppaghi. Nèka sè maksod. Oke. Bân parkara mennang kala sadhâjâna kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nèka jhughân masalah patè. Bâdâ orèng monafèk ghi' gung-sènggungan patè, arèya ghi' matè, kala bân samacem. Sè noro' sakalè salamet. Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali kènto, napa, menegaskan, oke, bahwa prinsip Allah Subhanahu wa Ta'ala sèra bhâi. Sè dâpa' dâ' ka ajhâl, makè lo' aperranga pagghun dâpa'. Kan ulama Ahlussunnah wal Jamaah èdhâbuwâghi, kan, bâdâ orèng patè'è orèng, jhâ' koca', harus sakèng lo' patè'è rowa mungkin odi'na, ten pagghun matè. Pagghun matè. Berarti ajhâl teppa' arè sè cocok. Kèng coma Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè matèna orèng ghellâ' kalabân bentuk cocowan. Amma secara umum, jhâ' sakèng lo' lèbât kènto, pagghun matè kèya. Allah Subhanahu wa Ta'ala marè kabbhi dâ' omor manossa kènto. Jhâ' omor 40, jhâ' omor 30, jhâ' omor, oke, nèka sè maksod. Mangkana kènto dhâbuna Allah, jhâ' sakènga bâdâ orèng lo' noro' perrang. Bah, ternyata bi' Pangèran èpastè noro' perrang, mostè terlibat noro' perrang bân matè neng perrang. Oke. Nah, bâru sè kalowar. Iyâ, jhâ' sakèng la kala èsabâ' patèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng perrang, maka, oke, pagghun terlibat dâ' ka perrang bân bhâkal matè neng dâlem medan perrang. Kan lambâ' bâdâ carèta sè masyhur, oke. Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sè katamèn orèng lo' èkennal. Oke. Bân neng seddhi'na Nabi Sulaiman bâdâ kancana Nabi Sulaiman. Oke, ternyata to'-koto' Nabi Sulaiman. Oke, orèng sè anè kènto, abâlâ kaulâ malaikat maut. Jadi, malaikat maut nèka sandhâ pa' ngajhâl Nabi Sulaiman, ajhelling dâ' tamoy Nabi Sulaiman sèttong, jhelling. Maka sampè' tako' tamoy Nabi Sulaiman. To'-koto' kèya Nabi Sulaiman, nèka sèra tamoy sampèyan. Èdhâbuwâghi, ajiyâ malaikat maut. Sè namoy bân ajhelling ka bâ' molaè dâri adâ' ghellâ' malaikat maut. Maka akoto' Nabi Sulaiman jhâ' kanca. Torè Nabi Sulaiman kaulâ ngènjhâma angèn, parènta'aghi kaulâ terro èntar dâ' India. Malè lo' èpandeng dâ' nèka malaikat maut kaulâ tako'. Mangkana malè èngghi bi' Nabi Sulaiman, èngghi èberri'in teken hajat. Èpanompa' angèn dâpa' dâ' India. Tabâng bi' malaikat maut ècabut neng India. Abâli polè malaikat maut, pas ècarèta. Bârâmma sampèyan ghellâ' èpatè'è, èpamatè bi' kaulâ èsabâ' nyabâ neng India. Oke. Nabi Sulaiman adhâbu, "Anapa sampèyan mè' ajhelling?" "Karena kaulâ heran, bi' Allah pakon dhâbu nyabâ neng India." Mè' pabâdâ neng kènto, neng negara Palestina. Padahal korang samennit pon dâpa'. Otabâ korang sajjhâm. Korang sajjhâm aghi' soro cabut nyabâ neng India sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal nèka neng Palestina, jhârâng jhâu. Oke. Mangkana ghellâ' sè mènta, oke, mènta tolong Nabi Sulaiman sèttong bânnè buru dipatè, sajân berka' ka patè. Sajân semma. Mangkana nèka jhughân sadhâjâna manossa. Oke, nèka sè maksod. Oke. Oke, tuh. Wa fa'ala, oke. "Wa fa'ala ma fa'ala bi Uhud liyabtaliya yakhtabirallahu ma fi sudurikum." Bân alaksana'aghin Allah, ngalampa'aghin Allah dâ' ka bhârâng sè ngalampa'aghin pasèra Allah bi Uhud, è Uhud, apa Allah ngalampa'aghin kakala'an bân pukulan mundur dâ' ka para sahabat Uhud, liyabtaliya polè sopajâ nyoba, èngghi nguji pasèra Allah, yakhtabir, nguji Allah pasèra Allah ma fi sudurikum dâ' ka bhârâng sè bâdâ neng atèna sampèyan kabbhi. Qulubikum, atèna sampèyan kabbhi minal ikhlasi wan nifaq, dâri keikhlasan bân kenifakan. Oke. Oke. Dhâddhi, èngghi, napa, èpamennang kala, bâdâ mennang kala jhughân terjadi neng pasukan Islam sè abhâkta kebenaran, anèka jhughân satengnga dâri ujian dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dhunnya la kala dâlem ujian. Kaulâ biyasa pan, lo' bisa èparèngè sowarghâ sareng Allah kalabân gratis. Sowarghâ bâdâ lèbât bhârâng sossa. Sowarghâ jhughân bâdâ lèbât bhârâng kala. Sowarghâ jhughân lèbât mennang. Sowarghâ lèbât bhârâng senneng. Sowarghâ jhughân bisa lèbât sokkor. Sowarghâ jhughân lèbât napa, ibadah sabbhâr. Dhâddhi, mon paghi' coma mennang terros senneng malolo, berarti kaulâ bi' sampèyan sapennè' labâng è sowarghâ. Mangkana para ulama auliya sè ghi-tèngghi saampon ollè cobâ'ân, karuwedhân dâlem urusan dhunnya, èngghi nèka adhâbu dâ' ka musibah sè teppa'è. Èngghi. Marhaban. Èngghi. Èngghi. Marhaban bimahiyatiz dzunub. Selamat datang kalabân parkara-parkara sè ngosok dâ' ka dhusa tanpa atobhât. Setiap karuwatan, kasakè'an, musibah bân samacem, mon ètampanè kalabân sabbhâr, maka, èngghi, bhâkal ngosok dâ' ka dhusa, kafarat dâ' ka dhusa, bân katèngghiyân dâ' ka pangkat. Lebbi-lebbi, kaulâ bi' sampèyan èkasokè bhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sebagian hadis nyata'aghi bahwa orèng manabi èkasokanè bhâghus sareng Allah, tèngghi pangkat neng sowarghâ, sementara amalla lo' dâpa', maka bi' Allah ibtalahu fi badanihi wa waladihi wa malihi. Maka èberri' cobâ bi' Allah lèbât bhâdhânna, èpasakè', lèbât dhunnyana, èpabangkrut, lèbât ana'na, èparowat, lèbât kalowarghana bân samacem. Tsumma sabbarahu ala dzalik, dhâbuna Kanjeng Nabi. Maka èpasabbhâr orèng. Sè rajâ musibah ka'dinto èpasabbhâr. Èngghi, hatta bullighahu ila tilkal manzilah. Sampè' èpadâpa' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka pangkat sè tèngghi ka'dinto, tanpa amal ibadah. Mangkana hakèkatta, èngghi, hakèkatta bhârâng-bhârâng ruwet neng dhunnya ka'dinto nèka tamaso' ghâmbhârân nèka. Sahabat ghâjâ' ruwet, loka, matè, bân posang. Masalah nyabâ. Ternyata nèka liyakhtabir, kèng ujian. Dhâddhi mon ujian mon èlèbâdhi kalabân ikhlas, maka bhâkal ollè hadiah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jhughân mon èsangghâ' kalabân kamunafikan, maka bhâkal ollè tondhungan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa liyumahhisa, yumayyiza ma fi qulub, ma fi qulubikum. Bân sopajâ malaèn, yumayyiza, mèsa, pasal Allah Ta'ala, dâ' ka bhârâng sè, èngghi, bâdâ è dâlem atèna sampèyan kabbhi. Èngghi, malè molos atè ka'dinto. Karna atè ka'dinto mon lo' èdidik kalabân bârnana didikan lo' patè, èngghi, lo' patè molos, ikhlas dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng èparèngè senneng, sukses malolo. Atè ka'dinto bâdâ ghâlina. Maka dhâng-kadhâng kodhu ètobi' bi' Pangèran. Kodhu èparowet, kodhu èpanangès. Mata jhughân, mon lo' toman nangès sama sakalè, ghâli dhâggi' bisa takabbur, sombong, bân samacem. Loppa dâri kobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân abâ' nang-tennang malolo. Èngghi, mangkana parlo èpanangès nè' sakonè', parlo èpalemmes. Èngghi, nè' sakonè' èberri' ujian sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Èngghi, dhâddhi untuk nèka. Dhâddhi untuk maikhlas atèna kaum muslimin, polè jhughân malaèn bhârâng-bhârâng sè kotor, sè keddhâ. Dhâddhi mangkana musibah ujian ka'dinto kan la kala duwâ'. Bânnè ujian odi' neng dhunnya malolo jhughân. Tapè jhughân ujian neng sakolaan pè duwâ', bisa malaèn ka'emma sè cerdas bân sè budhu. Bisa malaèn ka'emma sè giyat bân sè males. Dan nilai ujian lagi èpangghi. Meskipun sèstona makè lo', meskipun lo' èparèng ujian, ustad la onèng. Sataon apolong bi' morèd onèng ka'emma sè nakal, ka'emma sè cerdas, ka'emma sè pènter. Bân arè ètemmo. Allah dâ' nèka jhughân. Tapè kodhu bâdâ tingkat bân peringkat, kelas, juara kelas, juara bintang pelajar, bân samacem, kodhu paddhâng antar sesama morèd. Meskipun sèstona tanpa ujian, ustad bisa bângal. Èngghi, bisa bângal, bisa bângal ngoca', "Arè pènter, arè tingkat tong, arè tingkat duwâ', arè tingkat 10," tanpa ujian. La sataon pon, abhâreng morèd, bân arè, bân bulân, ulangan, bân bulân, ulangan. Sèstona ustad la onèng. Tapè èberri'in ujian napa? Lèngghi' parlona neng ikhtibar, neng imtihan. Sèra sè berhak untuk ongghâ ka panggung. Malè sadhâjâ padâ puas. Dan nèka jhughân manossa. Mangkana èbâta' tanpa ujian bisa saos. Allah aghâbây manossa bhâghus, sabâ' sowarghâ. Allah aghâbây manossa jhubâ', sabâ' naraka. Tapè napa? Kodhu bâdâ pembuktian nèka sè maksod. Wallahu alimun bidzatis sudur, dhinèng Allah Ta'ala panèka onèng kalabân pan-bârâmpan sè andi' atè. Bima fil qulub, èngghi kalabân dzâtâ atè. Bima fil qulub, kalabân bhârâng sè bâdâ neng atè. La yakhfa alaihi syai'un. Èngghi, ta' samar attas Allah Ta'ala bârâmpa sèttong. Wa innama yabtali liyudhhira linnas. Bân pastèna nyoba nguji pasèra Allah, liyudhhira, sopajâ mapaddhâng pasèra Allah, linnas, dâ' ka manossa. Innal ladzina tawallaw minkum 'anil qitali yaumal taqal jam'ani, jam'ul muslimina wa jam'ul kuffari bi Uhudin, wa humul muslimuna, oke, illa 12 rajulan. Innama istazallahum, azallahumusy syaitanu biwaswasatihi bi ba'di ma kasabu. Èngghi. Bân saongghuna orèng-orèng bânnya' sè tawallau, sè mongkor kabbhi minkum dâri sampèyan kabbhi anil qital dâri peperangan. Yaumat taqal jam'an, bâkto atemmo ponapa kelompok dua. Jam'ul muslimin, kelompok kaum muslimin, wa jam'ul kuffar, bân kelompok orèng-orèng kafir. Bi Uhud, è perang Uhud, wa humul muslimun. Èngghi, dhinèng orèng sè mèngo panèka orèng Islam, kecuali 12 orèng lakè'. Kecuali 12 orèng lakè'. Nèka 12 sè pagghun kowat koko, abhâreng Kanjeng Nabi neng tengnga. Sadhâjâna para sahabat car-kalacèr kabbhi. Èngghi, maklum, manossa biyasa bân komando la ta' èpangghi. Moso di kanan, moso di kacèr, moso di adâ', moso makè bânnè sahabat. Napa polè bânnè sahabat? Makè sahabat. Mon la moso di man-ka'imman jihad, jelas. Èngghi, padâ dâlem kegentingan bân kepanikan, mostè padâ lo' èpangghi buru. Kecuali bâri' 12 orèng nèka. Abu Bakar, termasuk Sayyidina Ali, Sayyidina Talha, Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, èngghi, bân Abdurrahman bin Auf, èngghi. Bâdâ, èngghi, bâdâ sebagian riwayat bânnè 12, bâdâ 12 orèng ka'issa. Èngghi, bâdâ 12 orèng. Èngghi. Nèka sè anu. Lah nèka anapa mè' bânnya' buru, bânnya' abiru kabbhi rèng-orèng para sahabat neng perang Uhud teppa' acampo dua, èngghi, dua kelompok ento, innamastazallahum. Pastèna matabâlâccar dâ' ka orèng bânnya' sè buru ka'ento, azallahum. Matabâlâccar dâ' orèng bânnya' asy-syaitan. Pasèra sètan, biwaswasatihi, kalabân waswasa sètan. Èngghi. Bi ba'di ma kasabu, kalabân satengnga sabâb, sabâgiyânna bhârâng sè akasab kabbhi minadz dzunubi, dâri pan-bârâmpan dhusa. Wa mukhalafatu amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhinèng satengngana bhârâng sè èkasab panèka abhidhin parèntana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka sahabat, sahabat ka'dinto, oke, iman, nur iman neng atèna ampon maèlang dâ' ka maksiat bân lebur ka dhunnya bân samacem. Tapè sahabat meskipun andi' makom bân pangkat tèngghi ka'dinto, tabâlâccar sakalèyan, sètan maso'. Sakalèyan sareng sahabat ka'dinto, lo' atoro' Kanjeng Nabi. Sè lo' atoro' Kanjeng Nabi, èngghi, bânnè bhârâng haram, bânnè. Ayo toron, wa' è bâbâ bânnya', èngghi, pasukan la ampon mennang la. Rèng kafir la buru. Arta ghanimah halal dâ' kita. Kèng ka'dinto kaloppaèn dâ' ka parèntana Kanjeng Nabi, kala mennang pakon sangko è attas. Nèka sè maksod. Kèng tabâlâccar nèka tok. Nèka sètan la maso' ka dâlem. Sè ghâsan sètan maso' ketika orèng kafir adhessa' è adâ' bân è budi, bânnya' kocar-kacir. Jhâ' sakèng atoro' parèntana Kanjeng Nabi, pagghun kalompo' nèka pagghun kowat. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, maksiat atau melanggar parèntana Allah bân parèntana Kanjeng Nabi ka'dinto mokka' labâng ka sètan. Apa-napa kaulâ bi' sampèyan kadhâng ghi' sengka ibadah, ghi' lopot jhâu dâri khusyu' istiqomah bân samacem. Kadhâng-kadhâng ghi' ampo abhidhin parèntana Kanjeng Nabi. Nah, nèka bisa maso' sètan, waswas sètan dâ' ka atè. Nèka sahabat. Kèng coma sakalèyan tabâlâccar. Bânnè tabâlâccar bhârâng sala secara zahir. Bânnè arebbhu'â malèng, bânnè arebbhu'â dhunnyana haram, bânnè. Dhunnya halal è bâbâ sè èrebbhu'. Oke. Nèka sè maksod. Tapè bi' Allah, "Wa laqad afallahu anhum." Nèka istimewa sahabat. Èngghi laèn sahabat è attassa zona kaulâ bi' sampèyan, è attassa daerah kaulâ bi' sampèyan, è luar kaulâ bi' sampèyan. Sahabat. Setiap sahabat sè sala, mesti èsapora bi' Allah. Karena sebagai keistimewaan bân kemoljaan manossa sè adampingin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka ènyata'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èmaso'è sètan ghellâ'. Tapè, "Wa laqad, èngghi, afallahu anhum." Bân yaktè ongghu-ongghu nyapora pasèra Allah Ta'ala anhum dâri, èngghi, orèng-orèng mukminin sè buru ka'dinto, "Innallaha ghafurun lil mu'minin halim." Songghuna Allah Ta'ala panèka nyapora dâri orèng-orèng mukmin, halimun, tor maha sabbhâr. "La ya'jalu 'alal 'usati," ta' kasusu, èngghi, pasèra Allah Ta'ala, èngghi, atas orèng-orèng sè amaksiat. Dhâddhi, ka'dinto sebagian para sahabat sè car-karacar è dâlem perang Uhud sampè' sè sèdhâ-sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân matè syahid. Pagghun bhâghus ka'dinto. Èngghi. Bahkan dhâddhi pelajaran bân sandiwara, semacam sandiwara dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mapaddhâng bagaimana ketaatan bân pangkat tèngghina para sahabat sè adampingin Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dâlem beberapa riwayat Kanjeng Nabi molar. Sampon sahabat ka'dinto sekitar 70 sahabat. Èngghi. Èpadâteng, èbhâjengin sareng Kanjeng Nabi. Biyasana para syuhada. Orèng matè syahid lo' ollè bhâjengin, lo' ollè pandi'in, lo' ollè bungkos, lo' ollè buntu', langsung bhendhem kalabân napa? Kalambhi perrang. Tapè khusus syuhada Uhud, Kanjeng Nabbhi sambi molar, karena senantiasa bâdâ Sayyidina Hamzah majâdhing Kanjeng Nabbhi. Nah, Hamzah termasuk orèng sè napa, sè bângal dâlem perang. Neng perang Badar, èngghi, neggu' peddhâng duwâ'. Adâ' bângal nyemma' Sayyidina Hamzah. Dan èngghi jhughân neng perang Uhud. Sèttong Sayyidina Hamzah jhughân adâ' orèng bângal, napa, adâ' bângal nyemma', apa, adâ' bângal ma'-semma'. Kèng coma ètombhâk dâri jhâuwân. Sareng sèttong orèng binè', Quraisy Hind. Èngghi, sè la kala dendam dâ' Sayyidina Hamzah. Èngghi, dâ' ka sèttong orèng sè anyama Wahsy. Orèng celleng, budhâ'na ka'dinto, nèka ghi' kafir. Akhirnya maso' Islam. Wahsy ka'dinto pakon nombhâk dâri jhâuwân. Dhâddhi Sayyidina Hamzah èpatè'è sèrèp. Bânnè dhep-adhebbhân neng perang Uhud. Robbhu, èngghi, robbhu. Bân robbhuna ka'dinto sampè' samangkèn èpangghi. Lambâ' kaulâ ghi' neng awwal, èngghi bâdâ è Mekkah, èngghi. Anèka robbhuna ka'dinto becca saterrossa. Robbhuna Sayyidina Hamzah. Makè nèmor, makè cora' bâdâ aèng becca. Subhanallah, makè hur-dhuhur, sar-asar, tar-kacantar, salaèn tana kerrèng nèka kan bi' para masyayikh, para guru èdhâbuwâghi dina robbhuna Sayyidina Hamzah. Neng perang Uhud. Namong samangkèn atutup, atutup kalabân paving. Aè bângkè samangkèn. Lambâ' kaulâ ghi' nyapo' teppa' abhâkang gitu. Iki Sayyidina Hamzah. Bân Sayyidina Hamzah èporak. Èngghi, èporak dâdâna, pas èkala', atèna ka'dinto pas èkaèl bi' rèng binè' Hindun nèka. Akhir lagi Islam nèka. Budhâk sè Wahsy nèka jhughân Islam akhir. Maso' Islam. Èngghi, nèka, èngghi, bân èkerra' kopèng, èkerra' èlong. Èngghi, sehingga Kanjeng Nabbhi sè nyarè samalem perrang, ro èpangghi, coma èpangghi dâ' bât sello'. Nah, nèka molar Kanjeng Nabbhi. Èngghi, engko' pagghun abhâjângngaghi dâ' ka syuhada Uhud. Bahkan Kanjeng Nabbhi atakbir bânnè empa' takbiran, lebbi. Nah, Hamzah èsabâ', padâteng kabbhi. Takbir Kanjeng Nabbhi, padâteng polè. Nah, Hamzah pagghun lo' èpanyèngghâ, lo' èbhendhem. Èngghi, sabâ' polè sahabat sè laèn takbir Kanjeng Nabbhi. Takbir kadhâng sampè' tambâs pètto'. Lakar sengaja. Mangkana riwayat takbir. Takbir salat jenazah kan. Èngghi, mon bâdâ orèng sengaja lebbi dâri empa' lo' bâtal. Èngghi. Nèka sè maksod. Namong, èngghi, nèka kan Kanjeng Nabbhi neng perang Uhud, bâdâ riwayat lebbi dâri empa' sè takbir. Kanjeng Nabbhi asompa, engko' paghi' sè dhâddhiyâ pendamping neng arè kiamat. Rèng-orèng sè padâ para syuhada Uhud kan. Nèka Sayyidina Hamzah. Tapi akhirnya, èngghi, Wahsy ka'dinto Islam. Tar ka Madinah, dâ' Kanjeng Nabbhi sè matè Sayyidina Hamzah. Namong Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Engko' ghi' pagghun lo' tarèma dâ' tang majâdhi' sè èpatè'è kakè. Kakè sapora bi' sèngko', kèng mon kakè mon bisa, èngghi, mon ghi' ngatèla sèngko' cè' ngerrep, cè' mapaddhâ. Èsapora kèng mon ghi' bisa engko' terro lo' ngatèla bâ'." Sayyidina Wahsy, èngghi pon bâdâ Kanjeng Nabbhi nyalèdhâr. Tapè ètarèma bân èsapora bi' Nabbhi akhir Islam. Dan jhughân Hind. Èngghi, Hind nèka Islam sampon Kanjeng Nabbhi kembali menguasai Mekkah, memerdekakan Mekkah taon 8. Èngghi, Kanjeng Nabbhi ngobâsana Mekkah, orèng kafir Quraisy, èngghi, katako'an kabbhi pas maso' Islam. Termasuk Hindun dâri binè'an. Kanjeng Nabbhi asalat duha neng Mekkah ka'dinto. Sampon ètotobhi sareng Ummu Salamah, bâdâ binè'an acabis, maso' Islam kabbhi abâi'at, termasuk Hindun. Bân Kanjeng Nabbhi pon tello' dendam. Èngghi. Sapa rè Hind? Èngghi, bi' Nabbhi sapa Hindun? Èngghi. Marhaban, èsambut bi' Nabbhi. Nabbhi jhânjhi bâ'na nè'-binè', iyâ, nè'-binè'an kabbhi sè maso' Islam. Engko' narèma bâ'na kalabân dhâddhi orèng Islam, kalabân sarat jhâ' ngèco'. Jhâ' khianat ka lakèna. Èngghi, jhâ' wabi bi' Nabbhi, bân jhâ' azina. Hindun nèka nyambit Nabbhi. "Ataznil hurrah?" Masa bisa azina orèng merdeka? Sè azina ka'dinto budak biyasa. Mon orèng merdeka sè andi' pangkat istimewa atabâ harga diri sè tèngghi, lo' kèra azina. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Iyâ la, karena lo' kèra azina kecuali orèng sè pangkatta harga dirina rendah." Karena Hind kadhâddhiyân. Jadi, pan-bârâmpan kadhâddhiyân neng perang Uhud. Allah Subhanahu wa Ta'ala.